Naimbag nga aldaw mga madam shis, gapuan ng taldawin o umpay sidaan na panagod nagalati sa luyot. Napiyala nga dingdingan, baglaki din na dati nagtubo dito arubayan. Nagalanak paiti, kamuti din ang baglaki din na dati mula-mula nga basitan. Isomet pagpian na no, dadagiti mulmula tayo dito ay arubayan tayo. Pagpian na pa no, dati mula ti karuba, ta dati may padawat ken madawat, charot. Nagdingding nga ti papaya, sagpawak ti udang.